Winfan Monster Wheels Truck. Mainan untuk anak balita. Terdapat 3 warna dan bentuk yang berbeda. Truk ini memiliki roda yang besar dengan desain yang gagah. Sangat mudah untuk didorong. Membantu meningkatkan sensori dan motorik si kecil. Mainan ini tidak menggunakan baterai. Jadi aman dimainkan di tempat yang lembab atau basah. Bisa diorder di Winfun Indonesia ya.